alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin amin. Ìsọyìn ló lé ẹ̀yìn ìlú Ìbàdàn torí kó wá Ṣàngó. Orin tó bá yà sónú orí ìrun wá tálù wá láṣẹ. Jẹ̀wà jẹ̀wà máa gbọ́ dákun rọra máa jẹ̀wà. Torí tó bá ti sónú orí ìrun wá tálù wá láṣẹ. Ìwọ ò bá jẹ bẹ́ẹ̀ sọ́mọ́ kí ni ìwọ ò ní jẹ? Ẹ̀wà ń lò ní jẹ́ lájẹjù. Kí ló bá sójà líle? Àní kí ló bá sójà líle? Kí ló bá ti inú mọ́tò? Kí ló bá tààrin ọjà? Kí ló bá tààrin ẹbí? Kí ló dé tó bá dẹ́kun jẹ? Òwò ẹ̀ka gidi borí. Ó bá aṣọ láwùjọ. Kí ló bá aṣọ láwùjọ? Kí ló bá tààrin ọjà? Ká máa yà sókiri lé. Ká máa yà sókiri lé o. Kí ló bá tààrin ọjà? Ká máa mẹ́sọ̀ kiri. Kí ló bá ti so last man? Kí ló bá so last man? Kí ló bá ta àwọn ọlọ́pàá? Kí ló bá ta àwọn ọlọ́pàá? Kí ló bá ta àwọn kọ́pù? Kí ló bá ta àwọn sójà? Ká máa yà sókiri sá. Àní kí ló bá sójà líle? Ẹ̀wà ni jẹ̀wà jẹ̀wà máa gbọ́ dákun rọra máa jẹ̀wà. Torí tó bá ti sónú orí ìrun wá tálù wá láṣẹ. Ká máa ṣàlùwà lákàròjú gbogbo. Ká máa kírun ká máa fún pípọ̀. Àwọn tẹjọ ń kírun gan onírun. Torí ìṣọ́ ẹ̀rọ pa ìrun wọn jẹ́. Torí báwọn náà gan onírun mọ́ o. Jẹ̀wà jẹ̀wà máa gbọ́ dákun rọra máa jẹ̀wà o. Torí tó bá ti sónú orí ìrun wá tálù wá láṣẹ. Jẹ̀wà jẹ̀wà máa gbọ́ dákun rọra máa jẹ̀wà o. Torí tó bá ti sónú orí ìrun wá tálù wá láṣẹ. Mùsọ́lá kọ̀ọ̀kan wá tálù wá láṣẹ. Ẹ̀kejì ẹ̀kẹta tálù wá láṣẹ. Ẹ̀kẹrin nìkan ló tó ń rí wá. Jẹ̀wà jẹ̀wà máa gbọ́ dákun rọra máa jẹ̀wà o. Torí tó bá ti sónú orí ìrun wá tálù wá láṣẹ. Jẹ̀wà jẹ̀wà máa gbọ́ dákun rọra máa jẹ̀wà o. Torí tó